Oh, enjoy, enjoy. Oh, adap keme kardom dei ho kadokave aphanta. Neli pini ke vlogs neli aphan nangpaklang ponji, vlogs abang ke lapulo. Neli Rongker do pini neli arong hedi, anke ladak ansi neli pali dunji pusi non abang ke lapu nonsi dambom lang hem pen bar lang. Anke lalo, kadokave aphanta, Rongker Karkli ahirjume kardom pajir-iklo kadokave aphanta kardom. Anke lapulo neli non pali damji abang ke Rongker Karkli along an paliji, anke pining abang ke gate ta bonai pusi pu, anke palang mechet, lason jibon lalo hedi jo, anke lasi to tangte hadak video abang kecheng pen kejut an kelang pajir-ik thoi pusi neli ning thelo, lasi to tangte vlog nang le pangcheng mon pinang dei ho. Eh, jalan sana. Nang men sana lo? Ini nang Kiling. Oke, nang mai. Judal Terang. Apa kreatif, Bo? Anke nang abang ke? Salmon Terang. Salmon Terang. Anke nang abang ke ko? Ko kan jiko la, nang abang ke ko? Aryan Terang. Aryan Terang. Eh, call dia tumi Terang, ko call di jo. Pada dulu mati di. Sini lihat. Agate along an le te, neli first details pini kopisi Rongker arong kedo ma neli nangpaklang pon lapu dei ho. Tangte video abang le kecheng pen kejut nanglang dun-ik non dei. Oke, non abang neli dak agate along masi nanglelo jo, pining agate selam ke lahenlo. Agate along ke kopilo, non abang neli Rongker one apor amen si nangpaklang pon dei ho, dak pen nangpaklang clear pon dei kecheng. Ada one side lo pon ke jo. Puke bura thatlap lo. Anke lake Arnam amen lo dak pen neli paklang pon dei ho. Lake kopilo Arnam Pharo Amei putu. Dak abang ke Arnam Pharo Amei lo dei, ladak abang ke don marli atum. Anke pudam thulipo, ladak abang ke ladak ta Arnam Pharo pusi toklo jo. Anke ladak abang ke Rong Anglong pusi pulo, laso adovan abang ke. Oh, ong ke labang ke kopi abang ne? Longle. Oh, longle hi tho di jo, anke. Oh, alam abang ke dovan abang ke lapu-an lo jo, anke la. Ong mansi non neli angton alam abang ke arju-et ko la neli ong seng than-et ko. Kedap pen keklem kedam ke tikup temang ave bo ong. Tikup temang ave. Ave di, mesen di. Mesen. To, to, anke lapu abang ke bang thulipo. Labang ke Hemphu. Hemphu. Oi. Oke. Lake Mukrang. Mukrang. Oh, dovan lo jo. Lake Rasinja. Rasinja. Ha lake Hemphu Chingthon. Hemphu Chingthon. Oh. Laso pen ke, di ke na abang ke, lake, ilitum charchu, charchak arnam. Oh. Longsang. Longsang. Oh. Laso namen. Labang ke Samelangso lo, anke la nelitum ahavar lo, anke lake adovan lo. Ke lapu-an ke neli nangpaklang pon thulap ma didi ho, anke puthot next along le ko puthot chetong thunang. Non abang ke bi thu pulo jo, bi thaji angdeng lo. Abang ke pulo atum lo, latum jo thaji atum. Kelong ke non abang ke bi thuli pulo jata. Arnam aphan lo. Di mi utu jo dona atum nangpachini dona. Ateng putangte. Anke non lapu neli pu mana jibon baju neli. Non ladak abang si koson ni. Akam tangte tangte neli kam tangte arjupo. Lapu kokte. Neli arjupo de. Laso bi thu koson lo, mesen baja lo ke di? Mesen. Mesen anke pedap pen keklem kadokave katikup temang ke ave bo? Ave, thangta ave. Thangta ave di. Oh, ante mesen mo pining ke? Mesen. Oh, laso bi thu abang ke koson lo, mesen baja lo ke di? Oi, laso bi thu ke charchung arnam charchak arnam. Oh. Irpong arnam. Ako longle. Pura di pilo, mesen. Oh. Longle anta wat. Mesen lo ke di labang ke? Mesen. Oh, oh, betul, betul. Okay, finally non abang ke hadak pen nelitum ladak abang juilo, anke non abang ke nelitum ladak langroi kam dolang tu, anke non ladak non dovan pini soi bomlo, anke ladak pini dosi lang mon. Ladak abang le lang pon than de hon pen. Okay, non abang ke ladak klem dam dam pon jo ke dokan along kosonsi, mane hedi lason kopilo, klemji ma la neli paklang pon de ho. Kelang lo jo non ladak klem bomlo. Dak ke pini abang ke arnam amen ma dak ke ketok ke Langhi pusi toklo. Yo, sakti nanglo, sakti nanglo. La, la, dong sungai lo. Yo. De, yo nang sar bopi, bopi, nang mudu aso, nang tandu aso. Yo nang mudu timesa, nang kaji timesa. Okay, non abang ke lang along sibu, bochor dak along ke dak si akan langji pusi pu kurusar atum mene thana teng pute. Yo non abang dan le along neli lapu neli ong mang si arju pon thupo, abang ke. Diuri. Apu diuri lo neli ong henlo. Abang ke, to nangli hin pini pini ji lam thido pute ningje tame. Oh, pini. Ladak Chira Ingti arong. Than rong kerlo, rong rong kerlo. Lasi kechithok, kechijiri ke abang ke, amur akan abang ke, mesenlo. Mesenlo di. Lapen rong anglong, rup anglong ta, mesen pusi nelitum chethanlo. Rong asar penlo lake. Lapen Hemphu, Mukrang, Rasinja, longle iyan ta, mesen pusi nelitum chethan longlo. Ani tun dolo nang le phak ok bok bok. Kitun abang atum helo jo. Finally non abang kitun eda ani abang alve jangdunlo, anpal ke jo. Neta kitun lo lang anta. Jo, ke la abang ya. Thakal mi jo. Abang jo, alve jangdunlo abang di, abang ke, pilo, plastic ke chikum. Oi, me ang lo. Oh, enjoy, enjoy. Plastic na ko. Anu sa anu sa. Avelo sopan nang nabung chor kai jemari kumjo. Tapi ore le kumjo, ante saja lo kejo. Masuk saja lo jo. Ini saya tajong le bonde ha. Jopon di mana jo? Plastic chiko party saja lo tan jo. Chiko pa chong wachang lo koson lo. Mula ma pina jo. Jo. Chiko pina puta. Jo. Avelo pura jo, jo isi mai sele lo jo. Jo non abang ya, alve ham kuli bola buja ya. Alve ham lo, tak plastic kan, kita plastic tak gitu. Jo la taruh pina choi ta jo. Kopi kalau lo cepat ni.